Traspasar la frontera era tan fácil. ¿Quién le dice a la caricia cuál es el territorio prohibido? ¿Cómo sabe la piel que a partir de una célula inexacta comienza la maraña del deseo a enredarse y a hacerse invulnerable? ¿Qué señales informan a esas manos de que la nueva tierra donde están cabalgando sus 10 dedos todavía no puede ser pisada? ¿Qué puntos de la piel van indicando dónde están los linderos del camino por el que transitar? Es aún posible sin tener que esconder las emociones. ¿Cómo puede saber la blanda esponja los redondos planetas de la espuma que en un instante el radio de sus órbitas empieza a gravitar sobre el peligro? ¿Qué espasmo del cerebro modifica la intención de la esponja, del labio, de los dedos? ¿Qué neurona oscurece y afila la mirada del hombre ante un asombro que unos segundos antes solo era un trozo de piel sucia entre sus manos? ¿En qué clase de espectro puede llegar a encarnarse la ternura? Traspasar la frontera era tan fácil. Pero si no hay frontera, Pero si no hay frontera, si yo nunca he tenido territorios vedados ni a los labios ni a las manos, desde que fui carne dócil, fui adiestrada a la caricia y al amor. No hubo noche en la que no viniera a sentarse en la colcha de mi sueño. No hubo noche que no me hipnotizase con aquella voz que sembraba mis oídos de extraños horizontes. Si no había frontera, ¿cómo iba él a traspasar? ¿Qué límites? Fui creciendo a la sombra de sus manos. Se expandían mis células cuando él las exploraba, mi piel. Fue como un atlas a sus ojos, un territorio utópico, cercano, conquistable. Y si no había frontera, ¿cómo reconocer en qué momento esa metamorfosis de sus manos las convertía en ágiles rapaces que aleteaban debajo de mi falda? ¿Desde qué desquiciada procedencia acudía aquel ímpetu que desoía el sermón de la ternura y que yo nunca supe calmar sin ensuciarme? No sé cómo dejar de recordar que entre sus labios ardió todo el paisaje de mi infancia y se apagaba revolcándose en tierra, en agua, alfombra o sábana, intentando esquivar el aguijón de sus cosquillas. No alcanzo a discernir qué diferencia existió entre unos besos y los otros, entre aquellos que me hacían dormir como los pájaros con la cabeza envuelta entre sus alas y los otros, los otros. Tal vez no fue su culpa. Tal vez no supe hacerme huraña a su mirada cuando veía sus ojos reptando por mis muslos o descubría en sus dedos el asiento del alma.
porque mis ojos se abrían como círculos sobre la piel del agua y por su diámetro, que se hacía más ancho y más profundo en cada instante. Mi inocencia escapaba con tal fuerza que el remolino ahogaba sus sentidos y lo engullía en un pozo inacabable. Y si no fue su culpa, ¿cómo reconocerme en su mirada? Yo era su gran amor. Yo era una gacela y me escondía en el bosque de la casa. Y él me hallaba. Yo era su paisaje y sus dedos, las piernas de un explorador que iba buscando un oasis en los sitios más raros de mi cuerpo. Y lo encontraba. Cuando yo era un pez, él era red. Cuando yo era la nube, él era el vendaval que me envolvía y llevaba hasta el nido de su cama. Allí yo era su pájaro. Me daba de comer y yo abría el pico. A veces yo era miel y otras era él, y nos quedaba la lengua enrojecida. Yo era un ángel. Sabía introducirme en la frontera microscópica que hay en los espejos y traspasar los ojos sin quebrarlos. Yo era una pomada que, extendida sobre las branquias de todos sus problemas, los ahogaba. Somos nuestro secreto, me decía. Somos nuestro secreto, me decía. Y apagaba la luz. Somos nuestro secreto, me decía. Y apagaba la luz. Los secretos brillan todavía más en la penumbra. Y yo ni me atrevía a respirar. Decía, cierra los ojos. Los secretos tienen un brillo tan intenso que quema las pupilas de las niñas. Y él me abría el pijama muy despacio. El secreto nace justo dentro del alma de las niñas. Shh, no se puede hacer ruido. No vaya como un pájaro a espantarse. Yo ni me atrevía a respirar. Y yo ni me atrevía a respirar. Y luego me decía que a las almas conviene recordarles que están vivas, porque si no, se quedan dormidas para siempre, lo mismo que en el cuento. Y él besaba mi alma. Era mi príncipe. Y yo ni me atrevía a respirar. No fuese como un pájaro a espantarse. A veces ni siquiera se alegraba de verme, ni me miraba cuando entraba en casa. Él no sabía que toda la tarde la pasaba pensando qué ropa iba a ponerme, ni que había estado varias horas sentada en el pasillo, esperándole. Ensayaba ante el espejo los vestidos que a él más le gustaban,
el de cuadros, para jugar a ver si adivinábamos lo que escondía detrás de cada uno, el que tenía 37 flores de colores distintos. Le gustaba contarlas, encontrarlas con su olfato de perro y comérselas todas. En las noches de días como esos no venía a mi cuarto a cazar las punzantes pesadillas que acechaban mis sueños ocultas en los pliegues del pijama. Esas noches tampoco encontraba el sueño el camino hasta mi cama. Esas noches tenía que rezar mucho y sola, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu, y otra vez a empezar. Y no venía. Yo no sabía que el Hijo y el Espíritu tendrían que ser después la misma cosa. No sabía que al Espíritu también puede atacarle la gangrena. Después de que chirríe la puerta de su cuarto, después de que se cierre el grifo del lavabo, después de los 2 clic de los interruptores del pasillo, cuando ya estaba viendo cómo se iba acortando su sombra en la pared, cuando la alfombra de mi cuarto amortiguaba el siseo de sus zapatillas, se aceleraban las 2 respiraciones. Un vaho cálido a whisky se acomodaba dentro de mi oído. Yo cerraba los ojos. Ya estaba aquí. Lo olía. Se arrimaba. Pronto estaría en sus manos preguntando si en mi pijama había algún resquicio. Está haciendo el recuento. Busca mi cama con su hocico hincado en las ranuras del pasillo. Olfatea mi rastro en las baldosas. Se cuela en las rendijas del descuido. Tiende hacia mí sus manos igual que un pordiosero y con las uñas sucias pretende acariciarme. A tientas, en lo oscuro. Busca el cuerpo. Viene arañando el suelo con sus púas y yo lo reconozco. Chirría como tiza en la pizarra. Está haciendo el recuento. Se arrastra por debajo de mi cama. Va pasando sus dedos por la espalda del somier y pulsa sus alambres como si fuese un arpa. Con su canción metálica administra lentamente el cloroformo. No me puedo dormir porque es muy fácil que se introduzca entre los sueños rápidos que agitan mis 2 órbitas en círculos y allanan el camino a sus carrozas. Ya está aquí. Huelo la podredumbre de su aliento. Va acercando su hocico a mi entrepierna porque está en celo siempre, como un perro habituado a predecir los días en que ovulo. Llegas tarde, fantasma de la infancia. Llegas tarde, fantasma de la infancia. Los pájaros comieron las migas de aquel pan que fui dejando por el camino andado para saber volver.
Supe a los 12 años que aquel coche tan grande era un SEAT. Y con 2 apellidos, que son 1400. Verde, como el agua estancada. Y fuimos a estrenarlo. Hasta esa edad recuerdo pocas cosas, pues la memoria era un escenario inexplorado, oculto, solo útil para que en él actuasen mis secretos. Eran mis 12 años. Me enseñó cómo huelen los coches cuando nacen. Hay que estar muy atenta, porque este instante es único y no se olvida nunca. Este olor primigenio solo escapa el día que su dueño abre sus puertas por primera vez. Solo una vez. Y solo al primer dueño. Y era cierto. Nunca más lo olvidé. Porque un poco más tarde, y también para siempre, habría de recordar el clic metálico que hace que se desmayen los respaldos. La frialdad del plástico de las tapicerías pegadas a mi espalda. El olor del tabaco en mi saliva, la presión de unos brazos, el peso de otro cuerpo, la liviandad del mío. Aprendí el parecido que tienen la goma arábiga y el semen, y su olor a la lejía. En casa me esperaba otro regalo. La postura correcta para usar el bidé. Me enseñó a hacerlo. Y me quedó la impronta de aquella agua caliente corriendo por el cauce de mis muslos, a la vez que mis ojos se perdían en un paisaje azul de baldosines. Allí, quieta, escuchando el revuelo del agua mientras era engullida, mientras el sumidero succionaba mis lágrimas, aprendí a recordar. Aprendí a recordar con las piernas abiertas mientras contaba 12 azulejos en el alicatado. 12 anillas sujetaban la cortina en la ducha. 12 veces el cuco abrió su puerta abajo en el reloj del comedor. 12 veces cantó mis 12 años. 12 años cumplí sentada en un desagüe. Ese fue mi regalo. Recordar. Recordar cómo huelen los cuerpos cuando se abren en ese instante único. Recordar ese olor primigenio que se escapa el día que su dueño abre la puerta por primera vez. Solo una vez. Y solo al primer dueño. La mentira es la única puerta que no encuentro cerrada. Fingir que él crea que ya estoy sometida a su devastación, que acepto que legisle en los rincones del sótano donde escondí el cerebro. En esta lucha diaria no me está permitido el armisticio, solo la abdicación. No necesita nada más de mí, ni espera nada, y yo
No dejo estela por si quiere seguirme al territorio que él aún no controla. Miro, pienso, me muevo, y ni una huella delatará ninguno de mis actos. Le engaño hasta con el aliento de mis respiraciones. La mentira es el único tránsito que puedo permitirme. Si quedase esperanza, emoción o recuerdos, han de observar el mundo desde mi negro burka, tras su angosta y oscura celosía. A él ni mirarle a los ojos. Cavar más, entresacar un círculo más hondo en el vacío. Sepultarme, dejar de respirar para que el vaho del aliento no me denuncie al frío o a la noche. Que él y sus espías crean que he muerto. Que yo crea que he muerto. Esta piedra que soy ha amasado otra estatua para hallar en lo inerte la exacta perfección de lo inexacto. Sin cuerpo, luego sin podredumbre, para ser yo quien creo. Le doy vida incubándola bajo mi vientre frío. El hielo hará más lentos los instantes que luego han de marcarle su camino. Cada pequeña célula de arcilla es mi transmigración, continuación, certeza. Me dicen que hago monstruos, pero cuando la miro en el espejo, ningún aliento empaña nuestra imagen. Nada duele, ni grita, ni deja huellas detrás de nuestros pasos. Nada cede al recuerdo, pues no tiene memoria lo que nace de estéril. Somos dos, y ninguna. La existencia por fin se muestra tolerable, en la cúspide dispar de lo perfecto. Cuanto más ensanchábamos los huecos de los ojos intentando abarcar todas las sombras que ambas proyectábamos, más noche se metía en sus esclusas. Decidimos delimitar su cauce. En la tierra marcábamos una circunferencia con un palo. Ese foso hacía nuestro mundo mucho más vigilable y mantenía extramuros las verdades que colocadas dentro abombaban el círculo. La realidad acecha con sus sombras para tomar venganza de cualquier ilusión que se aventure más allá de la frente o de los labios. Y como lo sabíamos, no compartíamos nada. Nos mirábamos
mis esferas entrando en sus anillos como huecos concéntricos y ambas, súbditas de una sutil circunferencia. Vigilantes, siamesas del rencor y la sospecha. Aunque el viento sembraba en nuestros ojos sus murmullos de polvo y llenaba las cuencas de aquel foso excavado, en cada pestañeo limpiábamos las dos nuestras fronteras e ingenuas y tozudas marcábamos la tierra otra vez con el mismo fervor del primer trazo. Más allá del cansancio y su progenie, con la boca cerrada, con los ojos abiertos y ulcerados, más acá del instante que no acepta que se pueda vivir sin consecuencias, aprendimos en aquel territorio delimitado por un círculo cada vez con un diámetro más corto, a ir dividiendo a la mitad exacta la mitad que quedó la última vez. Y así, un día tras otro, intentando sin éxito descubrir cuál era el agujero por el que aún el golpe seguía entrando. Pero un día me atraganté de tanto masticar el silencio. El olor de ese coche que golpeaba mi boca cuando abría la puerta. El rito innecesario de aquella carretera con su hipnóptica espina dorsal fosforescente. El tic-tac taladrante de los intermitentes. Los baches del desvío que me lleva hasta el fondo de su boca. La respiración cómplice de aquel coche varado, su aliento a gasolina, sus manos que arrugaban mi vestido y siempre aquellos faros desgajando a la noche sus dos círculos. Se me hizo insoportable su deseo. Y el olor, aquel olor, su olor inaprensible que salía por mis células y no sabía la fórmula para disimularlo. Ni el agua, ni la esponja, ni el perfume, ni el sueño, ni la náusea, ni el olvido podían disipar aquella niebla que me envolvía como un aceite espeso. Nunca supe espantar los pensamientos que inevitablemente terminaban en él. Eran como resina, y al intentar quitarla me iba embadurnando. Se pegaba a mis manos y la distribuía con la misma obsesión que usaba en desprenderla. Decir no bastaba, ni pronunciar su nombre varias veces para seguir negando. Tantas veces lo dije, tantas, que sus letras se fueron diluyendo entre las dos salivas y las sílabas se hicieron inaudibles y el nombre que vivía chocando entre mis dientes se ancló entre mis encías y se hizo inexpresable. Las aristas, las espinas, los ganchos de sus tres consonantes y sus cuatro vocales clavadas en mi lengua hacían que me ahogara al masticar la sangre del silencio. Somos nuestro secreto, me decía. Y apagaba la luz. Yo ni me atrevía a respirar.
Decir no no bastaba, ni pronunciar su nombre varias veces para seguir negando. Me vi alejarme. Grité: ¡Aurelia! ¡Aurelia! Me gritaba a mí misma, pero yo no me oía. Vi mi cuerpo delgado correr sobre mis piernas. Oí su soniquete. Aquel repiqueteo en las hebillas de los zapatos nuevos fue la banda sonora. Si hubiese habido un cielo que de pronto colorease en rojo el horizonte e hiciese el contraluz de mi figura y el camino, perdiéndose sobre una loma oscura, diera paso al reparto, para que al fin supiera quién dirige esta vida. Pero no era el de End, era el principio. Se me arrugó el silencio al descubrir la escena a donde huía. ¡Basta! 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 En casa me esperaba otro regalo. Ese fue mi regalo, recordar. Fue una piedra, no yo. Fueron 2 piedras. Fue la otra, no yo, la que estaba esperándolo. El coche quedó abierto. Él me seguía, yo solo vi que el coche estaba abierto, los faros encendidos. Fue una piedra. No, 2. Fueron 2 piedras. Él me seguía. Se lo había dicho. Basta, basta. 3 veces dije basta, pero buscaba mi lengua con su aliento que olía a combustible. Salí del coche, dije, no habrá más. ¡Nunca más! Yo acumulaba fuerzas. Es de noche, decía. Hay que volver, Aurelia. ¡Aurelia! ¡Aurelia! Pronunciaba mi nombre con la mano extendida como si fuese yo quien iba en unos instantes a caerse. Me seguía. Miré hacia atrás, vi las puertas abiertas, los faros encendidos. Una piedra hizo un surco en la noche, otro en su frente. No, 2. Fueron 2 piedras. Fue la otra, no yo, la que estaba esperándole, la que abrazó su cráneo por la espalda cuando cayó con los faros abiertos, las puertas encendidas. Caminé. Recogí los guijarros de todos los caminos para no dejar huellas, uno a uno. Cada vez que doblaba mi cintura y la ponía derecha con una nueva piedra entre las manos, crujía una vértebra en mi espalda. La piedra que dejaba caer sobre las otras hacía el ruido sordo del metrónomo. Otro segundo más.
un fruto recogido que se pudre y que deja un círculo de óxido, señalizando cómo la sangre seca mi regazo. Solo una vez, y solo el primer dueño. Decir no no bastaba. Su nombre se me hizo intolerable, incluso en el final, cuando agarró la muerte sus dos brazos y recordé y repasé. Hice el cómputo. Incluso en ese instante, en el que las zarzas que abrazaban mi estómago se aflojaron al contraluz de aquellos dos faros encendidos. Incluso en esa tregua, mientras estaba viendo cómo el cráneo se le iba vaciando como un odre de vino y sus ojos, que no comprendían nada, se anclaban en lo alto de la noche y desde allí llamaban. Me llamaban. Incluso en lo insondable de esa casual victoria. Aunque busqué sus letras ahogadas en saliva e indagaba en mi oído el eco de sus sílabas, su nombre se me hacía impronunciable. Yo solo oía el motor de aquel coche con sus puertas abiertas, con sus faros abiertos, obscenamente abiertos y mirándome, y sus intermitentes, alternativamente llamándome. Aurelia, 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 Aurelia. Quizá os sea más fácil aceptar el silencio que tener que asumir que la cordura es capaz de habitar en los misterios de ese lóbrego sótano, donde forja el deseo sus rotos desvaríos. Sé quién era ese hombre, aunque no sea posible que abandonen mis labios las letras de su nombre. ¿Qué importa que no afirme, ni que niegue, y que no me defienda de las acusaciones si ya visteis mis manos? Y mis ojos ya vieron sus ojos alejarse. Preguntadle al asfalto del camino por qué lo llevó allí. Interrogad a aquellas dos esferas de luz que vieron todo. A la piedra y a su exacta parábola. A la otra que esperaba en el suelo para morder por dentro su cabeza. Preguntadle a sus piernas por qué se doblegaron. A su cráneo, por qué entreabrió sus pétalos en mitad de la noche. Por mí, habla el eructo del silencio porque tragué silencio hasta la asfixia. Soy Creusa y soy Casandra, violada por un dios y no creída. Si eso me hace culpable, es preferible que pongáis más empeño en engendrar silencio en vez de hijas. No puedo recordarlo, aunque lo intente, aunque obsesivamente repitiera cada uno de los tránsitos que sus manos señalaron en mí, aunque aquel SEAT que tenía 1400 apellidos con sus dos círculos perfectos de luz metidos hasta el fondo de mis ojos solo alumbrase, no podría ver su cara.
no podría, ni aunque cargase el recuerdo con pólvora de aquellos días extraños, ni aunque abrazase con el dedo índice la curva del gatillo, podría su bala abrirse camino en mis entrañas. Y todo porque un día no quise abrir los ojos y quemar la retina con sus ascuas. Regresa de puntillas la emergencia de una infancia que, muerta en mi interior, aún conserva retales de memoria. En esa recurrencia del fantasma de un sueño ajusticiado crece una vida seca. Da sus frutos. Semillas que maduran a expensas de mí misma, y son una cosecha que no puedo volver a recoger sin desgarrar mis dedos contra la terquedad de sus espinas. Odiar o ser amada. Gritar o ser vencida. Callar y ser amada. Amar y ser vencida. Amar y ser vencida. Odié, grité, callé, amé, fui amada y fui vencida. Todos los caminos fueron a dar al mismo. El único camino por el que pude o supe andar para seguir sobreviviendo a todas esas sombras levantadas después de cada huella de mis pasos. Y cuanto más corría, más se alzaban. Más deprisa pisaba mis talones un pasado que a veces confundía sus bordes con mis límites. Esa fue la batalla que libré día a día, siempre contra mí misma. Perseguía mi sombra dando vueltas en círculos, dando vueltas y vueltas. Girando sobre un torno de alfarero, estrangulé mi cuello y dilaté mi vientre hasta dejarlo hinchado, hueco, vacío, igual que una vasija que se agrieta en el horno, incapaz de aceptar las caricias del fuego. Odiar y ser amada. Amar y ser vencida. Ahora yo he vencido. Soy un mundo perfecto, reflejado. Soy la capa de azogue que transforma la frontera del vidrio en un espejo. Duplico mi binomio, mi vacío. Dos en una. Cada una perforándose más, yéndose al fondo sabiendo que cada una de las dos y todas las demás que decididamente he ido anulando también hoy son la misma. Una muñeca rusa que va quitando cáscaras y cáscaras y cáscaras hasta llegar al centro, hasta la nada. La deuda con un mundo al que no creo se convierte en el sólido argumento del martillo que parte mi cabeza en trozos transitables. Piedras por donde cruzo a la otra orilla, para verme de lejos, a mí misma, cruzando hasta mi orilla.
A veces coincidimos en medio de ese río, pero ninguna de las dos cedemos el paso a quien nos mira. Nos negamos a ser reconocibles. Armadas de soberbia, entramos una en otra, igual que quien embiste una leve corriente de aire frío. Nos cruzamos. Sabemos de repente que en ninguna de las dos quedan orillas. Camino hacia el pasado donde se encuentra la sombra de mi sombra. Las manos extendidas predicen el tropiezo. En el pozo. Descifro con los dedos el cemento. Como una ciega leo sus indicios. Lápidas donde yacen los restos de otras luces más antiguas que yo y sus sombras se posan en mis manos. Se manchan con aquella incertidumbre que sigue suspendida en el espacio. Luz que quedó atrapada al cerrar las cortinas de mi cuarto. Camino hacia la infancia para verme. Palpo esta oscuridad por si descubro mi cuerpecillo débil, desteñido entre aquel otro tiempo estabulado que goteaba ceniza por la frente cuando yo lo dejé. Busco la sombra que se quedó escondida detrás de las cortinas, por si aún está esperando que me acerque hasta ella para llevarla a ese lugar mejor que prometí encontrarle. Porque al final le dije al despedirme que buscaría los dedos que abriesen los cerrojos de su jaula. Que iba a volver, le dije. Pero ya no sé cómo. Ella todavía ignora que ya ha sido engañada. Sus alas y las mías nos fueron confiscadas. Como todos los ángeles que un día planearon su partida, tuvimos que extender unas plumas de yeso para surcar un tiempo que era líquido. Y nos hundimos. Y todo por no amar. Ahora ya no distingo el camino de vuelta. Todo se ensucia debajo de mis párpados. Las brillantes partículas que les robé a las noches de mi infancia se traducen a un lenguaje de hollines que obstruye el sumidero de mis ojos. Se erosionan las palmas de mis manos de palpar en lo oscuro y al mirarlas me reflejan y es negro el recuerdo que viaja en la retina. Nieve negra sobre un silencio agudo para ocultar las huellas del regreso. Silencio. En él quema sus alas aquella pobre niña, igual que una polilla, que se estrella una y otra vez contra la lámpara, timada por el brillo de una luz que tan solo buscaba calcinarla. Las heridas abiertas enseñan a la noche cómo parir estrellas afiladas.
Del lugar del que los dos venimos apenas conservamos el eco de los látigos que grabaron en mi memoria sus estigmas. ¿Y por qué digo dos? ¿Quién a excepción de mí nos ha contado? Nadie mejor que yo sabe de qué manera se dividen los cuerpos. Se mutilan sin separar los trozos. Únicamente yo conozco ese paisaje. Pero ni una de mis células conserva la memoria de ningún otro estado. La materia se pierde en cada sílaba. La energía se agota en cada golpe. Permanece el estigma. Es él el que me avala. Ya rueda la espiral. Se cumple el ciclo. El mundo vuelve a ser lo inanimado. Regreso a los desvanes de mi mente, a coser telarañas para cazar los sueños que vuelan aturdidos en la noche, a contar cuentos tristes a los ángeles para que se me duerman y no crucen las calles. No me duelen aquellos que no dejé volar cuando arranqué sus plumas una a una y desmembré sus alas aún en vida. Fue por su bien, lo sé. Me lo agradecen. Mudos, ciegos, sin alas. Ahora ya están a salvo. Todo está consumado. No puede haber condena más perpetua que darle de mamar a los recuerdos. Cualquier otra justicia es de este mundo y a mí ya no me alcanza. Porque hace mucho tiempo que habito en la ceniza de una estrella apagada. Nunca habrá redención, porque no es culpa del pájaro si se estrella su cuerpo contra el ficticio resplandor de una ventana. Su fantasma seguirá volando indiferente a todos los cristales que prometen un cielo que no existe. Un mundo reflejado que se aleja a su espalda cuanto más aletea. Un fantasma que ahora ya puede traspasarlos. Ya soy el extrarradio de mí misma. Todo está consumado. Y sé que es imposible apartar de mí el cáliz, aunque haya bebido hasta el pozo ilegible de su desvarío.
Ya estoy en el futuro. Entré aquí maniatada y os escupo los sueños que me disteis. Fue el engaño como una profecía que repetida tanto se ha cumplido. Ya soy lo que quisisteis. Soy de nadie. Extranjera en mi propio presente. Exiliada de mi propio pasado. Pura materia pútrida sobre la barricada de mi inexistencia. Ya soy el extrarradio de mí misma. Todo está consumado. Hágase en mí la voluntad del Padre. Repítase de nuevo. La injusticia